Bukhongno lamshaw cheni chumui tibio nge cheng tini kokborok script no ti kisisa kok salayano. Bule nang sanamo chungo bukhongni ni bungtamo. Ani mung chitra mo jungda. Nge nang te boro pori tong. Ani ame kokborok paija. Oh. Nge nang to kokborok nai pori wana. Nge nang bukhurun chimi kokborok kok no pori ka. College din simi no pori yo. Tabu Dopha University of Faya kokborok master degree khalai paija gani. Oh. Inke nang nini bumani kok to juda. Nge nang kokborok kok no bahai ke serengka. Swinani simi na kokborok kok mano tu riang parao sa tangi paya. Borok bai tongti namang kata. Engko ulo di Dopha University yo kokborok department admission ngui. Oro bhai student bai tongkha. 2 বছর পরে খা orang tongti namang kata kokborok pura clear kha problem tongmani ani. Nge nang college roko pori furu ke nang kokborok kok no bo script bai sei. Roman script bai no sei yo te kubun script bai khani comfortable feeling ang roman script bai no sunung phaika ko pori phaika ani ba ko easy hungu. Nge nang college ni simi pori phayona kokborok kok no apura nang puila kokborok kok no hapru kuno jengjal rok da phaika. Je jaga phano thangdi first time to joto jongjal face ma khayo nang face ma khaika da. Nge haipana nang nini kokborok kok no hamjangma bagai nang kokborok kok no nai par kata. Ke tabuk to sengno goi tongo je kokborok kok bo script bai sijangma abono tei kok banglai tolayo. Nge nang nangke tamo bo script no sike chano hne wancho. Roman script no sike chao. Tamni kang shuru ma roman script bai pori ma roman script bai exam ro ma roman script bai. Te kubun script ro ani ba kubuni kok tang semi ang to devanagari je to tabuk devanagari bai roman script ni bisingo kaisa jongjalong goi tongo. Oro roman ni keta ani ba easy. Angko pori mano sai bo mano boi kubun borok no sai khanari mano bujo gori mano devanagari ga ang kuno semania kotal hai sima sereng na tamni kang kuno phanse bujiya. Kok thaisa kuno bujiya ang devanagari ni. Ani mote ke roman script no khaike sa jakta. Hambai bukhungno.